Gaela. Tá chéadú armsa lórtin seo haniu. Sanna bhfuil cruinní ar an lethar seo, agus sanna bhfuil beád a chlanna Gael. Ag malú an leoin de legamar I gréin seo, agus ag grísú manma na garad a tá go bróna an na dhé. A chuirde ná bíú brón ar aine tá na hasú gan nuaid seo. A bíú buíhasa gan uair grí do dhéana na glóide, a chrúthaí, anam, whistle, elin, dhearmada I gana bhain rosa, agus thug réada dó ar an tíl seo. Ba calma an farthú a dhearmad, is tréan, daras, ce, son cirt a chinne, agus ní bagad ilinnes, agus ní an I gael dearmad ort go brean na brethe. A chuirde ná bíú brón arin, a bíú misna in ar gríthe, agus neart an ar goslí, ar cymnimis, na bhfuil éon weson, na dig eisiaríl é, agus go raibh an nuaid seo, agus na chuaine an ar jimpel, a ir2 saoirse Gael. Mise éire, sinne mé na han chala vera, mór mó glór, méad a rog cúcholin cróga, mór mó naie, mó chláán héin a díal a maithé, mór mó fian, bí mehaide a mó hír chiapú, mór mó bhrón, déag an drám in ar choras mó bhachas, mise éire, uigní mé na han chala vera. Fornocht do chonacú a eile na heile, is do galas mo húl ar ogla go steinin. Chualas do cheol a vinne na binne, is do gúnas mo chluas ar ogla go glisin. Do bhlasis do bhéal a bhilse na milse, is do chruas mo chrí ar ogla mo bhilse. Do galas mo húl, is mo chluas do gúnas, do chruas mo chrí, is mo bhían do bhuchas. Do thugas mo chúl, ar an náisling do chomas, is ar an ráid seo róm, mé do thugas. Do thugas mo ir2, ar an ráid seo róm, ar an ngriú do chiam, is ar an moes do iod.